Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Freddy'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim ve uzatmadan geçelim. Geçelim bugün. Ne diyorum ya? Neyse arkadaşlar. Başladık. En son 3. gecede kalmıştık. Devam edelim. Ay yanlışlıkla kapattım. Hala hiç kimse yok. Arkadaşlar bu gece galiba Foxy geliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam ya. Arkadaşlar tekrar bakıyor. Arkadaşlar tekrar bununla gözü bakıyor. Arkadaşlar tekrar bununla gözü bakıyor. Bakın. Bir ikinci gecede de bakıyordu. Bakın arkadaşlar beyaz gözlüler. Bakın kafa da dönmüş. Arkadaşlar. Nalet bulaştı bize. Çıka geliyor arkadaşlar. What the fuck? Pardon. Gaza geldi. Arkadaşlar çıka geldi. Tipsiz herif geldi bize. Arkadaşlar uykusu gelmiş. Buğra alsana. Buyur. Bana getir. Nasıl getireyim? Tırmalamaz mı? Tırmalar. Nereden aldın? Yanıma durayım. Arkadaşlar geri geldim. Kediyi aldım da. Ya kedi gitti ya. Top. Arkadaşlar özür dilerim. Kediyi aldım. Özür dilerim. Sustum o yüzden. Arkadaşlar çok sıkıntı. Hello chica. Oha tam da atlıyordu be. Arkadaşlar pardon arkadaşım ses çıkarıyor. Arkada problem var arkadaşlar. Korktum. Arkadaşlar merhaba. Merhaba dedi. Arkadaşlar Freddy gitmiş. Arkadaşlar Freddy gitmiş. Büyük sıkıntı. Arkadaşlar Freddy gitti. Bakın arkadaş orada. Bakın beyaz gözlü. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Görüyorlar. Lan neye gülmüşsün diye. Allah Allah. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar. Bakın. Ben daha bir şey diyeceğim mi? Anladın mı? Arkadaşlar Freddy yok. Sıkıntı. Freddy yok. Sıkıntı arkadaşlar. Arkadaşlar sıkıntı Freddy yok. Hala çıkıp kapının önünde hala gelmiyor. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar öleceğim. Hakkınızı helal edin. Helal yazanın kanallarını tanıtacağım. Saat 5 arkadaşlar. 5 enerjimiz saat 5. Oh. Allah'ım. Lütfen geçelim arkadaşlar. Gücümüzle geçelim. Gücümüzle. Lütfen. Saat 4. Saat 4. Arkadaşlar lütfen geçelim. Lütfen. Elveda. Olamaz arkadaşlar enerjimiz bitti. Ne yapacağız? Bir şey olmuyor boş ver ben şunu çalayım. Bunu da çalayım ne oldu? Tipsiz. Şaka. Öleceğiz.
Arkadaşlar çok ballıyız. Son anda saat 6 oldu. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Çok şanslıyız. Arkadaşlar çok şanslıyız ya. Vallahi çok gurur duyuyorum kendimle. Gurur duyuyorum ya arkadaşlar. Geri geldim. Suratıma top geldi. Hala hiç kimse gelmiyor arkadaşlar. Mutlu gitmiş. Arkadaşlar tak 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 diye ses geliyor. Arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar tak tak tak. Tövbe tövbe tövbe. Anasını diyeyim. Anasını diyeyim. Arkadaşlar Golden Freddy. Golden Freddy sesi geldi arkadaşlar. Abi ben şok. Benim error verdi şu an. Beynim yanıyor. Golden Freddy sesi geldi arkadaşlar. Duydunuz mu? Golden Freddy harekete geçti arkadaşlar. Arkadaşlar Freddy bakıyor şu an. Arkadaşlar lütfen. Kanımızın gücüyle. Arkadaşlar şu an elim ayağım titriyor. Lütfen. Desteğinizle geçelim bu. Bu gece geçeceğiz abi. Bu gece çok eğlendim. Abi elim ayağım titriyor ya. Abi. Oğlum Golden Freddy ağzımıza edecek. Aha. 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 İsmi yazıyor arkadaşlar. Duvarda yazı değişti. Arkadaşlar duvara yazı geldi. Arkadaşlar duvara yazı geldi. Arkadaşlar duvarda. Ah. Abi. Arkadaşlar. Aa, kafası sallanıyor. Arkadaşlar. Bakın kafası sallanıyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar elim bana tutuyor. Arkadaşlar elimden Arkadaşlar beynim error verdi. Yemin ederim. Çıldıracağım. Arkadaşlar error verdim ben. Şu an benim yanıyor. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar desteğimizle kazanabiliriz. Kanalımızın gücüyle. Pro Buğra adına. Ne diyorum? Abi sıkıntı. Kapıları kapatıyorum senin. Korktum. Vallahi korktum ya. Abi tamam. Boş abicim. Abicim Freddy yok. Freddy burada değil. He tuvalette. Olabilir mi? Arkadaşlar tuvalette olabilir mi? Olabilir mi ya? Aa kızlar tuvaletinden bana bakıyor. Sapık mı lan o? Arkadaşlar sapık kızlar tuvaletinden bize bakıyor. Lan tipsiz. Arkadaşlar Golden Freddy sesi geldi. Duydunuz mu ya? Ben ondan kızıyorum arkadaşlar. Ya. Arkadaşlar öleceğimi biliyordum ya. Oyundan da attı beni. Arkadaşlar ya ben bundan çok korktum. Golden Freddy sesi geldi. Video daha bitmedi. Arkadaşlar Golden Freddy sesi geldi. Vallahi çok tırstım ya. Şarkı da çaldı hem Golden Freddy sesi geldi. Yemin ederim çok tırstım arkadaşlar. Hala elim ayağım titriyor yani. Dur bir tekrar oynayacağım bakayım tekrar ses gelecek mi? Ha gitti. Arkadaşlar ya ben çok oyundan çıkacağım ben. Arkadaşlar ben oyundan çıkacağım. Vallahi korktum. Eğlendim. Hem de ödüm patladı yani. Golden Freddy ilk defa duydum.
Golden Freddy'nin sesi geldi arkadaşlar. Dönüş. Aa diye bağırdı. Videoda görürsünüz. Bir arkadaşlar. Yani arkadaşlar duydunuz yani bağırdı böyle. Müzik çaldı. Altımı ettim yani korkudan diyecektim ki öleceğiz. Foxy her an gidebilir. Büyük sıkıntı. Sıkıntı var abi. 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 Ne diyorum ben? Abi sıkıntı var. Ben kapatacağım orayı. Çıkar gelmiş. Allah belanı versin arkadaşlar öleceğiz. Hayır. Gelme. Gelme. Gelme bana. Gelme bana. Babana gel. Arkadaşlar öleceğiz. Kamerayı açmayacağım. Öleceğiz. Ölmüş. Ölmeyeceğim ben. Ben öyle gidiyorum. Ben daha çok yeniyim. Saat 3 olsun bana yeter. Saat 3 olsun bana yeter. Arkadaşlar bak yemin ederim Allah çarpsın ki ilk defa Golden Freddy'nin sesini duydum. Bir de bağırdı yani. Cama vuruyor. Çıkar cama vuruyor arkadaşlar. Bir de yani Golden Freddy müziği çaldı. Öldürdü bizi. Öldürdü. Hem sesi geldi arkadaşlar. Hem Golden Freddy'nin bağırışını duyduk. Hem müziği çaldı. Vallahi çok tırstım yani. Tekrar gelecek mi acaba arkadaşlar? Golden Freddy harekete geçti zaten. Birincide. Aa bak. Birisi vuruyor. Freddy. Çıka mı gelecek arkadaşlar?